Okay. Aquí tenemos un Mercedes 16. Para quitar la banda, medida 40. Parece que está un poco complicado. Resultado 19. Digo yo. Ahorita lo vamos a quitar. 18 hoyos. Al lado de abajo. Va a ser un lado bien izquierdo. Dado 17. Dado 17. Es un despapalle para quitar esta banda. Ya está quitada. Vamos a quitar lo que es el housing termostato. Vamos a quitar lo que es el seguro, el housing, pero vamos a quitar lo que es el